mizo ta zinga po Babylon hi tongkam khua lo takane a thu le hla po he Babylon khro pui chanchin hi tam tak mu tu romani he khro pui tak henin chanchin ngai nom takane a chu tu na kan ngai thlak le thlir ho tur chu ni Babylon khro pui tak hi lal nun rong tak lal Nimrod din nia soini a Nimrod hi nawatu ta zinga pakhatani he Babylon khro pui tak hi a hun lai chon kho pui ro pui le pui mo ber ta zinga mi ni a azaw zong ringot po mehel som panga bial velani Rome historian ro pui tak Herodotus chuan ti hian a soya he Babylon khro pui tak mai kulbang san zong hi fit zathum le somnga lai sang ani a kulbang cha zong po hi fit somriat le pasari lai chani kulbang in khana lai po hi fit somthum le panga lai thu kani moka kulbang a hian sakor to lai lir pathum thol da hin atlan thei don ti da le chu tin he kulbang chunga hian veng tumna akwal chuak vekin zatni le somnga ze chu da chu vekania chu mai chu la ni lawa kulbang pon lama kul hual chuak vekin tuilon kor thuk le zau thatak siamania he tuilon kor hi Euphrates luya tanga tuiluang lut khat tur alo la koi bokani he thilan siamna chan nian sai chu mel ma te la katanga run an to huna po kulbang an ron thlen main helai tuilon kor hi an dai kai phodangai dona chumi chung chun alo in ral rin theina tura tan he thili an siam chan pakhat ni in an soi bokani hetiang khopa khoro pui hi lal Nimrod chuan anina a kho pui dina tang chuan lal chak tak le ro pui takani ti atilang chiang rengani tuilet le kumzalit la chunga lal ro pui tak chu Nimrod hi ni a noho fapa hamatu pa ni Genesis zega kan mu angin Nimrod hi sapel mi lal ro pui takani ti kan muwa Babylon khro pui din tu ni mai baka Babel sang sa tu ni bokani Bible kanen chuan Bible am hring hming te chuan in om zele ko bi kan nei thina chutiang in Nimrod hming po hi hel tina ni a hming hi apu zau hle a che vela ho tenen in lungrual taka hawa in a thil ti theina le si pai chakna manga obbe du jok tu ni juda historian lar tak Joseph Aswan tiang hela soya Nimrod hi lalun rong takani a ami puita chu amain tulut vek turina siama chu mai ni lovin pathian laka phubalak atum bokane tuilet na sa takpo lo thleng le ma sela chim phak lo khopa sang in ro puile sang sakha pathian laka phubalak tumna ni tin Joseph Asiani na soini Nimrod hian in khopui ro pui tak tak adin belzela Nineveh te Erek te akat le kalne te baka khopui ro pui tak tak adin bokani he Nimrod hi pathian shelo mi mani da ro pui do mi ni a serle sang eng mane lo ni no pui tan po amanu ngai nei du mi ni a he no pui amanu ngai po hi nu lepler tak le no chizur ni in thon thonui chen khata chuan soini Nimrod hi hei khovela milem pathian biang na ti chuak tu lal nun rong tak ami pui ta chunga nun ron na manga rorel tu masaberani a heng milem pathian baal te bel te le tamus te hi Nimrod ati chua hi ni pathian ina huat mai milem biak na Jerusalem marlam luna bula Israel mai chia te ngai chu tamusa ngai nan no tam velani kha he tu hi Ezekiel bungre chang som palia kan mu ni pathian thin urna kha milem biak na kha ni na kau chuakani Semiramis hitungani Semiramis ti chu Samarian tong chuan samuramat ani a chu Hebrai tong chuan sinar ti nani Genesis ziak tuin sinar hmuna ti ahman na chan chu kan thathiam mai ome Epsafia sa soiga na chuan Semiramis hi Nimrod anu puya ni mai pialama anu ani tel boka henu lebler tak hi nawatunu ku sa fanu ta siga meni ti in asia kani Thontului chen khathau soina la chuan henu lep chia tak mai hi Nimrod anen anin nei line midang fa pa ya chu thil chu Nimrod na hria chuna thin ur hlea tha hi la du ta ni ma se henu lep chia tak mai hian a pasal bum nan le tilung oinan dot muhlum a phua chop ta ni anau pai chu ni sung makdang lam takina pai tir ni a soya chu thil makdang lam tak chu a pasal Nimrod a chuan alung oi pui ve mai bokani anu rei lo te a chuan pasal chu thita a
lal thu thleng chu Semiramis chuanin a lua zui ta bawk ani chu nau pai chu mi pui bum na hmang le ta bawk a zana mun line in larna hmuwa chu in larna hmuwa chuan a pasal thita Nimrod kha aron piang non le don ni na soya chu pian non le na chu thil mak tak main aron thlen don ni na soine ne zong chuanin chu pian non le na chu ron da in Nimrod chu a piang non le don ni in a soine tun thlenga milam biaten pian non le na anti po hi henu lepsi ataka tanga ron chuk ta hi ani mel hle ni chu Semiramis nu lepsi atak chuan fa hring ta aminga tamu satia ti chuan mi te ngai na chuan nu lepsi atak mai chu pathian nu alo ni ta ni tun thlenga milam lar tak mai nuina fa apom lai lem hi tamu za te nu fa an choi moina na alem an siam kha ni a mitam tak ngai na chuan Roman Catholic in marin no sen apom lai lem banga an tar te ali man siam te hi etamu sa te nu fa tanga kal zel ni nan nga ya mitam tak chuan Roman Catholic ko ran hi an hu milem be em mai bokani chu milem biak na sa khuwa Nimrod te nu fa tanga in tran chu adar chak hlea babel in sang sa kawanga dar hau te khan he milem biak na hi huntin renga an pudaran ti ni Nimrod anu pui Semiramis khalal nu ni wangle anu ni wangin mother of queens of heaven tin an choi sang zela helai thu hi Jeremiah bung somli pali chang som panga tanga som pakwa khan mu tu ro mani anni nu fa ming thang em mai kha ai gupta ho chuan Isis le Osiris tin an kawa man lai rom mi ta chuan Fortuna le Jupiter tin an kau bokani Greek mi ta chuan nuro pui Ceres tin an kawa tun thleng hian Hindu ho pon isi le Iswara tin an kau bokani ming sang nei ma se he milem biak na lo chhuana chan bul pui ber chu hemi tanu fa tang hian ani pathian in a huat em chu milem biak na hi ni a sinei tlanga Israel fa ten thu pe kan mu zinga po milem biak a phal lo thu kan mu ni ma se Israel fa ta kha an sual em maya an mei chia ten tamu za ngain an lo top vong ani kha helai thu hi Ezekiel abung re chang song palia kan mu ni he Babylon kharo pui sulna tin renga khat tang hian leim sing tet lan tura Isua alo kol na tur bua sainan thla tu bul Abraham chu ko chuani a Abraham he kharo pui chu san nuwa mel ma ten an runa an ne a kharo pui chu an chut chia sakta ne chu min huwa chuan Nebuchadnezzar an Babylon kharo pui chu ron din thar le a ma se zol na Isaiah te Jeremiah ten anno soilok angin Babylon kharo pui chak le ming thang tak chu atlom le ta ni